Сәлеметсіздерме оқушылар, бүгінгі оқу жаттығуларын бастаймыз. Ендеше бірінші жаттығу, қолымыз кеуденің тұсына қойып, айқастырып, алдыға еңірет және жоғары еңірет көтереміз. Жаттығуды баста. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Жаттығуды аяқтаймыз. Жаттығуды қайталау 6-8 рет қайталаймыз. Келесі жаттығу. Оң қолымызды жоғары көтеріп, сол қолымызды төмен түсіреміз. Жаттығуды бастаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жаттығуды аяқтаймыз. Жаттығуды қайталау 8-10 рет қайталаймыз. Келесі жаттығу. Екі қолымызды иығымызға қойып, алдыға екі рет және артқа екі рет айналдырамыз. Жаттығуды баста. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жаттығуды аяқта. Жаттығуды 8-10 рет қайталаймыз. Келесі жаттығу. Екі аяғымыз екі иықтың бойында, қолымызды белімізге қойып, оңға екі рет және солға екі рет ұрамыз. Жаттығуды баста. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жаттығуды аяқта. Жаттығуды 8-10 рет қайталаймыз. Келесі жаттығу. Қолымызды алдыға созып, оңға және солға аяғымызды қосып отырамыз. Жаттығуды баста. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жаттығуды аяқта. Жаттығуды 8-10 рет қайталаймыз. Келесі жаттығулар секіруге арналған жаттығулар. Ендеше жаттығуға дайындал және жаттығуды баста. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жаттығуды аяқтаймыз. Жаттығуды 8-10 рет қайталаймыз. Келесі жаттығу тағы да секіруге арналған жаттығулар. Оңға, солға, артқа және алға секіреміз. Жаттығуды баста. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жаттығуды аяқтаймыз. Келесі жаттығуды баста. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жаттығуды аяқтаймыз. Келесі жаттығу. Қолымызды алдыға қойып, қолымызды қайшыландырамыз. Ендеше жаттығуды баста.
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 жаттығуда аяқтаймыз. Келесі жаттығу. Екі аяғымыз екі иықтың бойына қойып, екі қолымызды белімізге қойып, алға 4 рет және кері 4 рет айналдырамыз. Баста 1 2 3 4 келесі 1 2 3 4 келесі жаққа 1 2 3 4 келесі жаққа 1 2 3 4 келесі жаққа 1 2 3 4 және келесі жаққа 1 2 3 4 жаттығуда аяқтаймыз. Келесі жаттығу. Екі аяғымызды екі иықтың бойына қойып, бір қолымызды белімізге, бір қолымызды жоғары көтеріп, оңға солға бұрыламыз. Ендеше жаттығуды баста. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 жаттығуда аяқтаймыз. Келесі жаттығу аяқтың буындарына арналған жаттығулар. Аяқты бірге қосып, аяғымызды оңға 4 рет және солға 4 рет айналдырамыз. Жаттығуды баста. 1 2 3 4 келесі жаққа 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 жаттығуды аяқта. Жаттығуды 8-10 рет қайталаймыз. Келесі жаттығу созылуға арналған жаттығулар. Ендеше жаттығуды баста. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 жаттығуды аяқтаймыз. Жаттығуды қайталау 8-10 рет. Келесі жаттығуға көшеміз. Келесі жаттығуды баста. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 жаттығуды аяқтаймыз.